На пачатку усе ўдзельнікі калегіі разышліся для работы па секцыях у розныя установы культуры горада. У дзіцячай школе мастацтва, напрыклад, свае надзённыя праблемы абмяркоўвалі прадстаўнікі клубных і тэатральных арганізацый. Клубы з бібліятэкамі і сёння застаюцца ў аграгарадках астраўкамі культуры для сельчан усіх узростаў. Толькі час патрабуе і новых формаў работы. У нас есть брендовое мероприятие, оно проводится ежегодно в один и тот же период года, это в августе месяце. И называется он УХА-фест. Он масштабный и узнают его из разных источников. Также у нас широко проводится Масленица, как городской праздник. Также разные мероприятия для детей, как День защиты детства и семьи. У палацы культуры «Маладзечна» прадстаўнікі ўсіх раёнаў Міншчыны дэманстравалі свае напрацоўкі ў дэкаратыўна-прыкладным мастацтве, музейнай і бібліятэчнай справах, тэатральных пастаноўках. Разам з новымі жанрамі і відамі мастацтва прафесіяналы адраджаюць і тое, што можа быць незаслужана забыта. Куклы стоят у нас прямо в школе, в учреждении. Какие-то мы обновляем одежду куклам, какие-то мы относим, можно сказать, в сундуки, но какие-то обновляем. Поэтому, конечно, очень приятно, когда люди останавливаются, фотографируются. После войны, у войну як начала, и я теперь езжу от мамы. Тогда ж не было же тых гордин да ўсё. Марля. Вырезывали на окна, вешали, на иконы вешали. Полиции тоже порастилали так вот зубчиками у этому шкафчиках. А под икону вешали газеты ниже, а тут штанами робили, барню робили, штанами такого. Еще красили. А на ўрачыстым пасяджэнні ў вялікай зале удзельнікі калегіі ўсе разам прааналізавалі становішча спраў у сваіх сферах дзейнасці. Большасць культурных устаноў сталічнага рэгіёна размешчана ў сельскай мясцовасці, і гэта накладвае свой адбітак на іх работу. Значыць, патрэбна прыдумваць больш цікавыя ноу-хау, каб прыцягваць турыстаў у свае мясціны, адраджаць самабытныя звычаі і абрады, расказваць пра іх у сацыяльных сетках. Пазабюджэтная дзейнасць і замацаванне кадраў, асабліва маладых спецыялістаў, на месцах, гэтыя тэмы таксама сваёй актуальнасці не губляюць. Каждый человек, где бы он ни жил, в сельском населенном пункте, в городе районном или в столице, он имеет право на хороший концерт, встречу с артистами, посещение выставки. Поэтому на то, чтобы значительно улучшить качество обслуживания сельского населения, будет в этом году направлено наши усилия. Мы за последние годы хорошо уже обновили парк транспортных средств, поэтому у нас есть вся материальная база, чтобы доехать в том числе до сельских населенных пунктов, где нет учреждений культуры, начиная там от праздника деревни до какого-то просто концерта на улице. Поэтому мы примем все меры, чтобы охватить этой работой гораздо большее количество населенных пунктов, чем это было в предыдущие годы. Я сегодня отмечала в докладе, нужно немножко по-другому подходить к работе музеев. Нужно работать больше на взрослое население нашим музеем. И год 80-летия Победы, он как раз и создает все условия, чтобы еще раз напомнить взрослому населению о необходимости помнить подвиг. Шмат удзельнікаў калегіі атрымалі заслужаныя ўзнагароды. У іх ліку і прадстаўнікі Маладзечанскага рэгіёна. Наш горад нездарма мае неафіцыйны статус культурнай сталіцы Міншчыны. Мерапрыемстваў у нас штогод праводзіцца шмат розных, але ўсе яны аздоблены яркімі фарбамі ад работнікаў культуры. Прошлый год был очень знаменательный для нашей школы, потому что это был юбилейный год. 75 лет наша школа отметила в ноябре. Еще этот год был очень продуктивным для нашей школы. Пожалуй, безусловно, мы можем гордиться тем, что наши ученики победили на самом престижном конкурсе, который есть у нас в стране. Это «Музыка надежды», которая проходит в городе Гомеле. Культура работает круглую неделю, круглые сутки, на мой взгляд. Это
подготовка, проведение различных мероприятий, конкурсов, выставок, а также праздников, которые проходят в городе. В субботу и воскресенье люди выходят просто прогуляться по городу, а в парке проходят массовые мероприятия для того, чтобы всем было комфортно и с удовольствием проводили время в выходные дни. У 2027 годзе маладзечна стане культурнай сталіцай краін СНД. А пакуль у планах падрыхтоўка да чарговага нацыянальнага фестывалю песні і паэзіі, іншых мерапрыемстваў і як вынік працы ўсіх спецыялістаў культурнай дзейнасці нашага рэгіёна, дыплом і прызнанне іх лепшымі па выніках дзейнасці за год мінулы. Грамота отдела культуры уже второй раз остается и в Молодеченском районе. Уже второй год отдел культуры Молодеченского района исполнительного комитета является лучшим отделом культуры Минской области. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.